Ala. Madamati mulan kakabsat. Naragsak kinarang ay nga panagkuman dagiti farmers. So proud na proud kayo nga farmers. Gapo iti kinagagat ken mangbibiyag iti umili. Da kayo iti paggapuan dagiti makmakan kakabsat ken gagayam nga farmers. Da tayo nga farmers kakabsat. Da tayo nga agmulmula. Iti mais pagay ken kastamot kadagiti amin nga mabalin nga pagkakitaan dagiti taltalon nagkumkuman kakabsat. Dati kun kuna tayo nga pangkabuhayan dagitoy pay dagiti mulada nga sa baka kakabsat nalawlaw ditoy ayanda agbungbungadan dagiti kun kuna tayo nga suring. Lahat ayun ganay di kakabsat kita. Dati bungadan wen dagitoy kakabsat ti paging kaman dagiti akon kuna tayo nga farmers. Proud na proud ko talaga dagiti farmers. So nanginamot iti mas nga kilo daytoy kakabsat. Dajay pailangon kuna tayo nga sabunganay na ket malakon kakabsat. Wen so thank you very much kada kayo nga farmers. Iti barangay iti Ili nga Ilagan, Isabela. So dagitoy dagitinwang pure nga buffalo dagitoy kakabsat. Dagitoy iti kunami nga nuwang mahalaga wenno narigat nga agal-al dagitoy oray agmatuonen ti init kakabsat kinigayem. Basit laeng iti al-al na dagitoy ti tao ti agal-al. No dagitoy nga nuwang iti intay paggulgulis wenno pagarado kadagiti kumkuman. Oray man o kalang agpadigos kakabsat. Kastoy kakabsat ti style ditoy ayan mi nga Isabela. Tamang rugen iti panagmumula nabasan dagiti daga nga mabalin nga pagmulaan iti bukbukel iti mais kakabsat. So sigurado dagitoy nga tumubo ta talaga nga makita yung iti pintas iti daga ditoy. Dati bat-bato na daytoy kakabsat nga daga ngem daytoy gayam bato kakabsat ket dagitoy gayam iti mangted iti protina iti napintas nga panagbunga dagiti mamais kakabsat adda gayam iti maited na dagitoy bat-bato. Kamu tayo ket nabara dagitoy iti mais kakabsat ngem naramis gayam inton tiyemp muna nga dagitoy nga bat-bato ket may laok iti ramot iti mais. Dagitoy gayam iti mangted iti protina tapno kastaket na lang to dadakkel ti puon ken dagiti ururat dagiti ramot. Manipod di ramot pumangato mapanjay ayan iti bunga na kakabsat. So dagitoy kakabsat vitamin gayam katulungan gayam iti abono dagitoy kakabsat. Dagitoy bat-bato kastoy iti dagami ditoy Isabela kakabsat ken gagayem adda iti nailaok nga bat-bato kakabsat. Wen dagitoy gayam bat-bato ket isugayam dagitoy iti mangmangted iti napintas nga panagdakkel dagiti mamais kakabsat ken gagayan. So kastoy kakabsat iti kinapintas ditoy farm mi ditoy Isabela. Adda iti turturod na ken namulmulaan met iti sabsaba iti igid na kakabsat. Adda pay iti talon na ditoy baba nga pagapitan met iti pagay inton tiyempo na nga adda iti napipigsa nga tulo na kakabsat. Siyempre daytoy nga talon kakabsat no nagtudo lang itoy daytoy iti agpat nagkakabsat ket adon iti danom na tangamin. Nalungog daytoy nga talon haan mo nga probleman iti danom ta aggapo iti danom ijay surong nga agpababa haan mo mga guwantaan iti danom ditoy kakabsat. So adalata iti aripit na iti agsumbanger nga igid na daytoy nga talon tangamin no awan iti aripit na malapunos dagitay kun kuna tayo nga raep na. So thank you very much kada kayo amin ay aten nga kakabsat Luzon, Visayas, and Mindanao. Ket agyamyaman kami, agyamyaman tayo unay iti Dios ama nakabalin tati salon at ken tiragsak tayo ket adalata kadagiti bibiyag tayo dayta ti kapatgan iti maysa nga tao naragsak nalaing nga makigayem nalaing mangted nalaing nga tumulong iti problema iti maysa nga tao kang rona na iti kasapsapulan.
Kaya dayta iti kapatgan nga talugading tayo when nusursuro tayo nga agserserbi ken ni Apo Dios ay ayaten nga kakabsat. So agyamayamak manen kakabsat kinigayem itin kay panagbuya daytoy inak ngay video itata nga malem iti Martes kakabsat. Well, Martes itata iti mabilang. So thank you very very much sa inyong lahat mga kaibigan Luzon, Visayas, in Mindanao. God bless us all kada kayamin namin ayayaten nga kakabsat. Praise God.